Se nos rasgó la funda de un almohadón y vamos a arreglarlo de manera invisible para que no se siga rompiendo. Recortamos el parche tradicional más grande que el agujero y redondeamos los bordes. Damos vuelta a la funda, lo ubicamos del revés y planchamos de 8 a 10 segundos. Lo damos vuelta y volvemos a repasar del delantero. Una vez frío, controlamos que esté bien pegado y si no, repetimos el paso del planchado. Así queda listo, súper fácil y es resistente a los lavados.